¿Cómo te lo estás pasando? Bien. Bueno, pues reunirnos después de tanto tiempo. ¿Cómo te la estás pasando? ¡Ay! Ay, creí que me ibas a tocar con él. Está como... No vestido baño, pero me voy a meter así como me ven, porque estoy mal de la boca. Ella sí tiene vestido baño y sí, ellos son hombres.